Тааттаҕа Манчаарыга Сахабыт сирин бары улуустара эҥинэ, дьэрэкээн өҥнөөх, суолталаах, онобуллаах, биир кэлим маннык спортивнай таҥастаахтар. Хунтаардар холобура, дьарылыкпыт өҥүнэн от күөҕэ ыстааннаахпыт, футболкалаахпыт, үрдүлээхпит, рюкзактаахпыт, шейкердаахпыт уонна панамалаахпыт, ону кытта аар-баахпытын илдьэ сылдьабыт. Онтон атын улуус спортсменнара хайдах таҥынныларый? Гааспыт Бүлүү гааһа биллэр. Бүлүү бэһэ, Бүлүү кумаҕа, Бүлүү өрүспүт. Формабыт ойуута бурдук Өлүөхүмэ. Биһи Уус Алдан улууһа Дьөһөгөйгө сүгүрүйэр буоламмыт эмблемэбит Дьөһөгөйдөөх. Бу формабыт айран уонна туохпут эмблемэтэ баар. Мунан тохтоохпут харысхал. Бу иннибитигэр Эдьигээн улууһун киэрбэтэ бастакы олимпийскай чемпион Роман Дмитриев. Чурапчыта тараҥна чараҥна. Барды эмблемэбит, формабыт, качество. Бу эмблемалаах эбэм Тайкина уонна бу Игорь Манчаары туга. Кэннитигэ хуруктаах. Адидас форма барыта кроссовкаттан үрдүгэр диэри эмблемалаах бейсболка көхсүгэр үө дьааҥыбыт аата суруктаах. Основной биһиги халлаан күөҕүнэ маҥан өҥнөөх буолар. Ол курдук биһиги манна гербабыт таба уонна сылгы ортотугар эһэргэ уонна хаамы киэҥ туттарбыт абый аатырбыт чыыра булла. Кыһыл бу кыайыы быйылгы 80 сылынан анаан онон ананан оҥоһуллубут форма. Биһи буоллаҕына бу российскай Россия сборнайын формата бу көрүгү курдук бу Россия былааҕа. Биһи Муомалуа ытык көтөрбүт кыталык уруһуйдаах. Бу буоллаҕына бу Өймөкөөн гербата буолар. Бэйэбит Полюс Холодов брендин кэннигэр. Отто биһи былаахпыт маннык өҥнөөхпө. Маҕан, халлаан күөх уонна били бэйэтэ таба уруһуйа. Үс оҕонньоттор бу бааллар, аксакаалларбыт хапсаҕайдьыттар. Үс хоһуун диэн, бу ааппыт эмэ үс хоһуун диэн де. Инньэ бу барыта суолталаах. Бычырдаан, бучугурас, мордьонноохоп. Таатта Манчаарытыгар саамай сэргии көрбүтүм волонтердар олус үчүгэй биир кэлим таҕыстара. Ол курдук мантан инньэ волонтердарбыт сахалыы үтүө көмөһүт диэн буолаллар. Тааттаҕа Манчаарыга Сунтаартан Тускулана Горохова-Кобельянова, Таатта улууһа!